Nir malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ni ɣöö dee ruany ti ti dee kɛn cup kä guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ cup thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca la run walɛ cäŋ män kiɛ ɛ cäŋ mi la män la ka lua̱k kɛ jɛ cɔalɛ Women International Day kɛ thok Liŋli̱th. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny. Ban lɛr ɛmɔ ban jɛ kulɛ lat kɛɛl ɛn walɛ cäŋ ba däk kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur nɛmɛ kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛn nɛy ti ci kuɛn ci kɛn ɛ naŋ wä kɛn naath wä kɛn kɛ luäk. Ɛn luäk ɛ daan ci kɛn ɛ thop ɛ jɛn daan banɛ kulɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca män luäk män tin kuɛm kɛ pɛm kɛn män ti jɛ kɛ gua̱a̱th lat naan tekɛ thi̱n, kuɛm kɛn pɛm. Ɛn gua̱a̱th ɛ kuɛm kɛn pɛm thi̱n ɔ ca lat kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci kum jɛ guic ɛn ɣöö dee kɛn luäk ɛmɔ dee kɛn ɛ thop rɛy wec kä Juba, jɛn daan ɛ go̱r kɔn dee kɔn liŋ ɛn ɛmɔ. Gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛmɛ, tëëkɛ mi ca lat nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn män tɔ̱tɔ̱ ca kɛ luäk kɛ kuak ce̱tkɛ kuan tin cam kɛ nuɔpni, kadɛ, thabunyni kɛnɛ kuak ti kɔ̱kiɛn, muktab ɛn cɔal kɛ National Minister of Finance rɛy wec kä South Sudan. Ɛn National Minister duŋ Finance ci kɛn luäk ɛmɔ ci kɛn thop, ko ba män ba kɛ empower kiɛ ba kɛ luäk kɛ lat ɛ gua̱a̱th dan lɛt kɛnɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ kɛ duɔɔp dan ɛn dee luäk ɛmɔ dee jɛ thop kɛ jɛ. Guäth tin ca luäk mɔ thop thi̱n rɛy wec kä Juba, High Commercial, Jebel Rock City, High Malakal Cemetery kɛnɛ High Referendum ca luäk ɛmɔ ca jɛ thop thi̱n kɛ män tin kɔn tin cuc kiɛ tin kɔn in ca guic ɛn ɣöö dee kɛ luäk ɛmɔ dee kɛn jek. Ɛn walɛ ɛ cäŋ mi gɔaa ca lat ɣöö nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ci kɛn luäk ɛmɔ ci kɛn thop kä män ɛ lo̱c ca män ca kɛ nyuɔ̱th lat mi gɔaa. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ kä nhɔk jɛn ɣöö deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee kɔn lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV dee kɔn ka liŋ kɛɛl kiɛ dee kɔn ka go̱r ɛn ɣöö banɛ kɛ liŋ. Dee kɔn ka nyuak kä dee kɔn subscribe kä jɛn Nuer Online TV channel, kɛ ɣöö dee kɔn lɛr tin kɔn tin nööŋ kɛ kɛ thok nɛy ti nath dee kɔn kɛ kula liŋ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö bɛ lɛr tin kɔn tin nhɔk kɛn ɣöö dee liŋ bɛ kɛ cua no̱ŋɛ a gɔaa. Ɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, cu jɛ pär wi̱c jɛ nɔ bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Bia tekɛ mal.